E episodio aqui de Ruta P Final 2026 está apresentado para Caribbean Mercantile Bank, onde você pode receber melhor interesse em fiança, seguro e mais. Bank P. Bom-vindo na Ruta P Final 2026. Depois de acabar no 7 episódio de preview e grupo ng ciudad ng e regla ng novo na Mundial 2026, agora toca turno para analisar o partido ng katumuluga ayer e o partido ng Nostilante. Tour weekend a mescos, calor y piscina muito chiquito para nos turnos. Pero imaginaba mes lugar onde a tour gente por disfrutar junto, hari y traer recuerdo ng novo. Subi iamigo.com e escoge bo plan. Junto nos por lograr más. Bos nanda agora e chicken nuggets di Taco Bell ko boss fall in love ko ni aya pasa. Well, surprise, surprise! It'ay back! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ko Diablo Ranch sauce, Bell sauce, off jalapeno honey mustard sauce. Tá available pa tempo limita. 5-piece nuggets, off 10-piece nuggets. Pa satisfacer bo taste buds. Crispy chicken nuggets. Obtenible na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Orion Stad e Palm Beach. Taco Bell, live mas. Sedgo Guayaca, bo stasyon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualquier otro vehículo. También Sedgo Guayaca, bo stasyon pa mejor calidad de producto ng pa cuido de motor de bo vehículo. Y patures ng 60 plus, ting 20% de descuento. Arriba batería ng AC Delco, Mac y Zahe. Sedgo Guayaca. Bom-vindo back na Ruta P Final 2026. Nós te dando resumen de partido de quarto final, com setup e semifinal com nos preview da segunda metade do programa. Depois que França eliminar Marrocos e a qualificar para semifinal, Espanha a enfrentar Bélgica. Espanha começa o partido aqui com o domínio de bala e a abre marcador no minuto 30 com gol de Fabián Ruiz, que ainda aproveitou de rebound. Por de tiro forte de Dani Olmo com o porteiro Thibaut Courtois a salva. A seleção de Bélgica a reaccionar assim net por meio com halftime. Charles de Ketelaere a score com cabeçaço dentro de 41 minutos para mandar partido 1-1 na metade. De Bruyne vraagt, hier is hij, meteen geven. Vlag weer beneden, de Ketelaere! Ja! E o Ega está hopi será de segunda metade. Porteiro titular de Bélgica, Thibaut Courtois, me será abandonar o partido por motivo de lesão. Ele avisa que bora seguir junga, pero o treinador a decidir de substituir o porteiro gigante de Bélgica e pone Sanne Lamens na seu lugar. E per decisão com o treinador Rudy Garcia a hasi no partido anterior acaba buscar pouco, não há resultado de outra tremenda decisão. Pero bem aqui, é aqui bem back para mordele. Defensa central de Espanha, Pau Cubarsita manda tiro em direção de gol, que Sanne Lamens não por aguanta. E quem tem para anotar, se nota Mikel Merino. E Submarino a volverse com outro equipo. E viaja aqui, Bélgica toward manda casa. Se é confirmar que França lo enfrenta a Espanha de semifinal. Nós vai for solo de Los Angeles e viaja para Miami, onde está sumamente calor, onde jogador a carga sua seleção riba sua lomba. Noruega a enfrentar Inglaterra. E juega começa hope slow. Pero essa aqui é parte de tática de treinador Ståle Solbakken de Noruega. Passou Noruega arranca sali com hope pressing depois de break de hidratação. E tira e promemo quiete de quarto final, com Andreas Schilderup, que está parse manete man cruce de área penal, pero essa aqui de bordo desvia e também den gol de Inglaterra. Vi fortsätter. E net ora e promete em botar acabando, Jude Bellingham da pone Inglaterra riba sua lomba. Anthony Gordon manda passe per jogador e ata dribble de área penal com dois defensas riba gele e ta logra tira riba gol com su pia links, empatando partido 1-1 na mitad.
Championships, all European Championships, they have come back to win 4. As Gordon plays into Bellingham, and Bellingham has a chance! And brilliant Bellingham takes that chance! Den di dos tempo no staut in drama di VAR a trobe na Mundial 2026, na momento que Noruega ta anota un gol, por de un tiro de esquina, na momento que taut un falta, prome que jugada inicia. E partido to by tempo extra, e den di 93 minuut, Morgan Rogers taman un tiro di distancia den direction di porteria, cu portero Nyland no por a salva, eta spele bala e ribonta by den direction di Jude Bellingham, cu tei pa anota, e di 2 gol di partido. Rogers with the strike! Spilled! Bellingham there! Mientras que Inglaterra tauta celebrar llegando a semifinal, e campiona di mundo na 2022 Argentina me será confrontar en muralla de Suiza. Gosna comisa bomba Suiza cu Argentina anotando trempan, ora cu Alexis McAllister, un jugador da más chiquito riba felt tau teipa anotar un cabezazo for de un cruce de Lionel Messi. Suiza a purba di mini-back nel partido, pero Argentina tauta controlar el ritmo del partido. En segundo mitad, Suiza da mini-back de juega, den 67 minuut, Tenen doita hungung 1-2 com o defensor de Suíça Rodrigues e ta anota un tremendo gol para 13 Suíça back din partido. 1-1. Pero e juega a cambia ora cobrir en bolo a recibido de 2 carchigel pa motivo de simulación después de una revisión de VAR. Esa que dauta una decisión correcto, pero esta hace un poco dolor pa motivo que si el árbitro por mostrar un poco humanidad y visa abrir en bolo cualquier infracción extra que vos comete, vos te guardo expulsar del partido. Por jala su atención por donde un waarschuwing para zonas papiano de un cuarto final que oportunidad aquí de un semifinal para promedio viaja de la historia, pero el de 2 carchigel aquí te cambia el partido completamente. Con un jugador menos, Suiza ha resistido sin mandar el partido tiempo extra, pero en tiempo extra, Julián Álvarez está anotando un mejor gol en el torneo, poniendo bala solamente un de Harayan en tabiba en esquina de gol. Y Lautaro Martínez está anotando un de 3 para Argentina. Gisakirato no está back después de nos break comercial, pero promete ser una pregunta de trivia. Con Mundial 2026 llegando a su fin, ¿vos te acordas quién es el primer anotador de Mundial 2026 estaba? Gisakirato no está back. Mario Sport Shop, o mundo de deporte. El único y auténtico sport shop aquí en Aruba, con sortido grande y variado de todo artículo de deporte. Mundial da Kinan. Pasa busca vos shirt of jersey de botín preferi. Y drenda felt que mejor zapato nan de fútbol de marca Nike y Puma. Nos te esperamos na Wilhelmina Strat 51. Abrir de Jaluna para Sabra de 9 de Mainta para 6 horas de tarde. Llámanos na 583-7105. Mario Sport Shop, o mundo de deporte. Copa Mundial llega! E agora vamos score for fun! Download o app de Funmouse e começa a coletar o stampo digital. Assim compras na Linsons, Koiman, para Derauf Kuragabike Station, Sitco Palm Beach of Toyota e receber o stampo digital com cada compra de 25 florin. Colectar um total de 8 estampilhas para completar o caixa digital. Assim na gana prêmio na instantâneo maneira Funmouse, vouchers e desconto. E sem nota turcos. Cada caixa foliana tá chance para ganhar um Toyota Agya 2026. Junto com ano de seguro completamente grátis de Enya e 600 florin na gasolina. Também lo de prêmio na grande maneira um set de Porsche Koiman e 25,000 Funmiles. Não perde a chance. Começa a score ao mês. Para mais informação, visita www.funmiles.com. Campanha está válida até o 19 de julho. Etagol o fentagol? Según mi, eta gol. Banchakuvar. Ok, pero ora que te trata de bobista, e decisión mesterta cla, y sin duda. Óptica Leslie te controla bobista. Ofrece montura nan y glass nan de calidad, brel de solo Q y sin aumento, y diferente tipo de contact lens. Varta confirma que a decisión está correcto.
Así nemes, wak cada pase, gol of salvación ku perfección. Óptica Leslie na Lloyd G. Smith Boulevard, 124 of Yamanos na telefon 582-0844. Goza di buwega ng di mundial ku Óptica Leslie. Purba Botambe e trend novo di momento. Kombucha di Granny Matis. Nata refrescante y el sabor único, producí y embotellada en forma artesanal aquí en Aruba Mes. Kombucha di Granny Matis está rico na probiótico, cualta bacteria nan amigable, que ayuda a mantener el estómago bon di salud. Nanta contiene antioxidante nan bioactivo, que aumenta la fermentación y combatir radical nan liber dañino. También es bon para bohigra, para motivo de su propiedad nan que ayuda a purificar. Kombucha es una bebida alternativa no alcohólico de vino su grado mínimo de 0,5%. De sabor na manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y es original de té preto of Sancha Matcha. Vopor haya e kombucha ng di Granny Matis den supermercado ng Macro San Nicolas, C-Mart, Ling & Sons, Do It Center y Den Cafés. Para más información, visita el website matisdrinks.com. E contesta dando-nos pergunta de trivia quem é o primeiro anotador do Mundial 2026, saque da Julián Quiñones de seleção mexicano. Agora para preview de 2 partidos na semifinal. Nós começa com França enfrentando Espanha. Saque de duelo entre 2 de favorito ng máximo para ganhar Mundial 2026. Segundo a estatística, Francia tem 34% probabilidade para ganhar Mundial 2026, mientras Espanha tem 23,4% chance para ganhar Mundial 2026. Espanha seguro quer seguir na racha histórica de 7 vitórias consecutivas na fase eliminatória. Pero essa aqui não vai ser uma tarefa fácil, enfrentando o atacante poderoso de França. O partido aqui lo toma lugar para 3 horas da tarde amanhã. Já não são para 3 horas da tarde, lo tinha outro semifinal entre Inglaterra e Argentina. Uma batalha picante para sobre Inglaterra e Argentina tem uma rivalidade histórica, Ribafeld e para Fodifeld. Pues promete que 2 equipos aqui viajan para Atlanta para el partido aqui está creciendo lleno de bagaje con 60 años de tensión político, questionable arbitraje en partido y momento de genio. El primer incidente de la rivalidad está en 1966. Lo que está ser llamado para el argentino el robo del siglo, donde con el cuarto final entre Inglaterra y Argentina, el árbitro alemán a expulsar al capitán Antonio Ratín para supuestamente usar lenguaje violento. Y no quiere bajar por defeld, pero en el momento que está forzado para bajar por defeld, él agarra bandera británico y machiquele promete la baja. En 1986, botaba en mano de Dios y el gol de siglo. Por tal partido más famoso de la historia de fútbol, donde Diego Armando Maradona ha anotado 2 viajes para Argentina, gana contra Inglaterra en la Azteca 2-1. El primer gol, un gol con su man, que árbitro en Noah, y algún minuto después, esta dribble pasa 5 defensores ingleses y anota el gol de siglo. En 1998, Cholo Simeone ha decidido tirar su mes riba flor dramáticamente después de cometer una falta riba David Beckham, que resultado en David Beckham siendo expulsado del partido, para lo que estaba algo completamente ridículo. Y para Fodifeld, no está 44 años leu por la guerra de las Malvinas, donde Argentina y Inglaterra a batallar para la isla en el sur Atlántico. Un agradecimiento especial a los partners Caribbean Mercantile Bank, Taco Bell, Setco Guayaca, Mario Sport Shop, Ling & Sons Food Market, Óptica Leslie y Granny Matis Drinks. Essa está trazendo-nos na final do episódio de AWE para Ruta P Final 2026. Danke para join-nos no episódio aqui do evento deportivo mais grande de 2026. Nós temos hopi futebol ainda nos dilante com mais episódio planeado para hibabo for de cerimônia de apertura e final.
Zorg pa po no perde nenhum episódio door de abonar na Hits 100 FM arriba o podcast app preferi. Escucha nos arriba frequência 5.9 of canal 443 arriba cable e siga nos arriba Facebook. Danki special na nos partner principal Caribbean Mercantile Bank, que te ayuda a hacer show aqui possível. Corda aplica para o préstamo, hipoteca, seguro e mais com CMB. Junto nos por lograr mais. Mi nombre es Kevin Cruz y te el próximo episodio. Tour Weekend também escos, calor e piscina muito chiquito para nós todos. Pero imaginamos lugar onde tour gente por disfrutar junto, hari e trazer recuerdo ng novo. Subi iamigo.com e escoge o plan. Junto nos por lograr mais.